Apostle. Saeng-gorx se maaih eix leiz taux horqc saeng, gorngv taux saeng-gorx joux waac horqc saeng. Eix leiz se Yesu ginv daaih ceix ninh mbuo faaux, bun ninh mbuo hoqc taux hnangv nor, zoux Tin-Hungh gong, liuz zuotc jienv Yesu nyei, Yesu njaaux nyei za'eix se dorh daaih caux jienv ninh yangh jauv, caux jienv ninh mingh, caux jienv ninh zoux, caux jienv ninh yiem, mangc ninh nyei maengc, mangc ninh nyei eix leiz, mangc za'gengh buatc jienv ninh, zuotc jienv ninh hnoi-hnoi, saeng-gorx. Mv zeiz hnangv yie nor buatc daaih leiz-baaix hnoi bun mbuo buatc hnangv, weekday mv nangc duqv buatc, mv zeiz hnangv nor. Ziouv Yesu njaaux dauh ninh gengh ginv 12 dauh daaih caux jienv ninh yiem, caux jienv ninh saeng-gorx. Liuz nqa'haav mbuo buatc taux gorngv mv deix saeng-gorx duqv benx nduov apostle, gong-zoh oc. Naaiv mbuo nor leiz-baaix mbuo duqv doqc mi'aqv, mbuo aengx juangc jienv doqc oc. Yesu heuc ninh nyei 12 dauh saeng-gorx daaih zunv jiu hatc maaz bun ninh mbuo haih zunc hieh guaiv mienv cuotv, yaac haih zorc nyungc-nyungc baengc longx. Naaiv deix 12 dauh gong-zoh nyei mbuox se maaih hnangv naaiv. Da'yietv dauh heuc Simon, aengx maaih norm mbuox heuc Bide, aengx maaih ninh nyei youz An^ndaa^lu, maaih Se^mbe^ndi nyei dorn Yaagorpc caux Yo^han. Yaagorpc caux Yaagorpc nyei youz Yo^han. Maaih Filipv caux Mbaa^to^lo^miu, maaih Tomatv caux siou nzou-zinh wuov dauh Matv^taai, maaih An^fe^atc nyei dorn Yaagorpc caux Tatv^nde^atc, maaih hnamv guoqv zaangc wuov dauh Simon, yaac aengx maaih Yesu, yaac aengx maaih maaic Yesu wuov dauh Yu^ndaatc I^saa^gaa^li^otc. Mbuo aengx tov Tin-Hungh dorh mbuo ih ndorm oc. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo oix tov Ziouv bun yie mbuo aengx duqv hoqc hiuv, zuotc duqv yiem ih ndorm yie mbuo mangc nyei Ging-Sou, tengx yie mbuo haih duqv lingh wuonh nyei nyanc hopv daaih yungz yie mbuo lingh wuonh, bun yie mbuo maaih sienx fim henv faaux, maaih nyungc zeiv zuotc liuz bun yie mbuo suonc hnyouv nyei oix ei jienv zoux. Yie mbuo juangc jienv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Wuov hnoi mbuo duqv buatc gorngv, mbuo duqv faan deix dien deix daaih wuov, mbuo buatc gorngv Yesu heuc mv deix saeng-gorx naaiv oc, nduov wuov se maaih taux gorngv taux hnangv jangx buo nzunc oc. Da'yietv nzunc aeqv, daauh dangh aeqv, ninh mbuo duqv daaih mangc daaih buatc Yesu, hiuv duqv deix Yesu aqv. Liuz nqa'haav Yesu heuc ninh mbuo gan Yesu, gan jienv Yesu mingh. Ninh mbuo duqv maaih qangx duqv gan jienv Yesu mingh. Mv baac yiem naaiv aengx gorngv nzunc yiem Matv^taai da'10 zaang se naaiv nzunc aeqv, heuc daaih weic orn bun lingc ninh mbuo, benx hnangv ordain ninh mbuo duqv cuotv mingh zoux gong wuov nyungc, benx wuov, benx gong-zoh, duqv zipv lingc yiem Tin-Hungh daaih weic bun ninh mbuo haih duqv maaih hatc maaz zunc mienv cuotv, bun ninh mbuo haih duqv maaih hatc maaz haih zorc baengc, bun ninh mbuo haih duqv Tin-Hungh nyei hatc maaz dorh mingh longc weic tengx mienh. Mbuo duqv samx cuotv daaih gorngv, mv deix mbuox naaiv dongh gorngv cuotv naaiv benx yietc doix yietc doix yietc doix nyei mbuox. Naaiv se mv zeiz bun mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh nor bun ninh nyei naamh nyouz, ninh nyei saeng-gorx zoux gong juangc jienv i dauh faaux mingh. Mv zeiz one man show nyungc. Tin-Hungh oix bun mbuo juangc jienv haih zoux gong caux ganh dauh. Se daaih gorngv mbuox nyei jauv bun mbuo buatc taux benx yietc doix yietc doix. Liuz aeqv, wuov hnoi mbuo duqv mangc taux da'yietv dauh nyei maengc liuz, ziangh hoc nzengc, se Da'yietv dauh sai-gorx se Simon, aengx maaih norm mbuox heuc Bide wuov. Liuz ih hnoi mbuo oix mangc taux da'nyeic dauh. Da'nyeic dauh se aengx maaih ninh nyei youz, Bide nyei youz heuc An^ndaa^lu. Se gorngv mbuo mangc Ging-Sou gorngv taux Andrew, mbuo Janx waac gorngv Andrew, mbuo Mienh fiev gorngv An^ndaa^lu. Haih zeiz ndau wuov, mbuo mangc taux wuov dauh nyei jauv-louc aqv. Andrew benx yietc dauh ndau wuov sai-gorx ndau wuov maaih dorngx bun mbuo hoqc zuotc camv haic nyei. Da'yietv diuc aeqv, Yo^han yiem Yo^han 1 zaang oc, 35 mingh taux 41 yiemc. Naaiv norm ziangh hoc naaic, Andrew caux gan jienv Yo^han dongh tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han. Yo^han dongh ndau wuov ndaangc Yesu jiez gorn zoux gong nyei ziangh hoc aqv, Yo^han duqv yiem deic-bung-huaang dorh mienh jiex wuom nyei leiz goiv hnyouv wuov. Andrew benx yietc dauh Yo^han nyei sai-gorx, gan jienv Yo^han mingh. Liuz, mbuo buatc taux gorngv maaih hnoi nor, Yo^han, mienh daaih naaic gaax Yo^han, Meih dongh wuov dauh fai? Maa^si^yaa dongh daaih wuov dauh fai? Yo^han gorngv, Maiv zeiz. Aengx maaih dauh nqa'haav daaih gauh hlo jiex yie, dongh yie zungv mv puix tengx ninh jaiv heh hlaang. Yie daaih mbenc jauv hnangv, mv baac aengx maaih dauh gauh hlo. Norm deix waac naaiv bieqc taux Andrew nyei m'normh, dongh gan Yo^han wuov, ninh yaac taaih Yo^han gorngv, mv baac Yo^han mbuox ninh gorngv aengx maaih dauh nqa'haav daaih. Liuz aeqv, mbuo buatc taux ndau wuov maaih hnoi nor, Yo^han zunh jienv doz caux jienv ninh sai-gorx mingh nyei ziangh hoc, Ging-Sou gorngv taux Yo^han 1 zaang 35 mingh gorngv taux gorngv Ziouv Yesu hungx jienv ninh mbuo daaih. Yesu hungx jienv ninh mbuo daaih. Aeqv, Yo^han mbuox ninh nyei sai-gorx gorngv, Mangc maah! Wuov dauh ba'gi yungh dorn, dongh daaih zorqv lungh ndiev mienh nyei zuiz wuov dauh, se dongh wuov dauh aqv. Nuqv bun ninh sai-gorx mangc taux Ziouv Yesu, gorngv dongh wuov dauh dongh Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn, dongh daaih ndau wuov daic weic lungh ndiev mienh wuov dauh, se Maa^si^yaa. Liuz aeqv, Yiutai Mienh hiuv gorngv ba'gi yungh dorn dongh Tin-Hungh mbenc ziangx oix daaih daic weic lungh ndiev mienh. Liuz mbuo buatc taux gorngv maaih i dauh sai-gorx ziouc guangc jienv Yo^han, gan jienv Yesu mingh aqv. Da'yi dauh sai-gorx naaic maaih dauh maaih benx Andrew nyei, gan jienv Yesu mingh. Naaiv mbuo buatc taux gorngv ndau wuov, ninh maaih camv dauh sai-gorx nyei, mv baac ninh benx yietc dauh za'gengh oix hiuv, oix zieqv taux liuz, oix hiuv taux Ziouv Yesu longx yiem ninh nyei maengc, ninh ziouc gan jienv mingh. Ninh gan jienv Ziouv Yesu mingh. Ninh naaic Ziouv Yesu, Ga'sie, meih yiem haaix? Yesu gorngv, ndau wuov, norqc zungv maaih lauz, hieh juv yaac maaih ndiangx-njongz yiem, mv baac yie, Baamh Mienh nyei Dorn, yiem maiv dorngx nzomz. Mv baac Andrew yaac ndau wuov zieqv duqv yaac nyunc duqv, cingx daaih tiux mingh, da'nqaang nzuonx mingh lorz ninh nyei gorx Bide, daaih caux jienv ninh mingh buangh Yesu. Mingh mbuox ninh nyei gorx, yiem wuov 41 yiemc mingh lorz 42 yiemc nyei 1 zaang, aeqv, mingh lorz ninh nyei gorx daaih caux jienv mingh buangh Yesu. Hnangv nor, hnangv naaiv mbuo buatc taux yietc diuc Andrew nyei maengc cuotv liuz ninh benx dauh ngorc oix hiuv duqv Maa^si^yaa. Ninh aengx benx yietc dauh dongh wuov mingh dorh ganh dauh mingh buangh Ziouv Yesu. Ninh mv zeiz ninh ganh hiuv ziouc gaux aqv. Ninh ganh buangh liuz ziouc gaux aqv, weic ninh ganh aqv. Mv zeiz, ninh aengx maaih hnyouv mingh dorh ganh dauh mingh lorz Ziouv Yesu, la'jeiv nyei benx ninh gorx. Hnangv naaic, Andrew nyei mengh dauh nziemx maiv hlo, maiv ndongc Bide nqa'haav. Bide benx dauh dongh wuov haih dorh mienh jiex wuom nyei leiz. Dongh Ziouv Yesu, mbuo buatc nqa'haav Ging-Sou gorngv taux Bide camv nyei. Mbuo buatc taux Bide zoux gong yiem Gong-Zoh Ging-Sou camv haic nyei. Mv baac se gorngv maiv Andrew dorh ninh mingh buangh Ziouv Yesu, yaac maiv maaih Bide nyei aqv. Hnangv nor, hnangv naaic maaih Andrew dongh zoux gong hnangv deix behind the scene, dongh wuov mv longc mengh dauh, mv cuotv mengh, mv cuotv wuov ndaangc mengh nyei, mv baac ninh benx dauh longc jienv nyei, dongh wuov nyunc zoux dorh ganh dauh mingh lorz Yesu, dorh ninh gorx mingh lorz Yesu. Mbuo se buatc taux Bide zoux gong jangv haic nyei, mv baac Bide nyei maengc haih duqv hnangv naaic weic zuqc ninh nyei youz Andrew dorh ninh mingh buangh Ziouv Yesu. Naaiv benx norm dorngx dongh wuov mbuo oix zuqc hoqc hiuv. Mv zeiz gorngv mbuo zoux Tin-Hungh gong naaic oix duqv souv ndaangc benx fin-saeng njaaux mienh fai jiu-baang mienh gox fai oix duqv benx dauh zoux bieiv nyei mienh, maaih jaax-zinh, cingx daaih buangv hnyouv buangv eix gauh maaih qaqv zoux, se gauh a'hneiv zoux. Gorngv mienh mv longc yie, mv bun yie maaih qangx hnangv nor, yie haiz maiv qaqv, maiv hnyungv, maiv mueiz. Mv zeiz hnangv nor nyei. Hnangv naaic mbuo haih zoux jiez gorn zoux dongh hec nyei, dongh mbuo haih zoux nyei. Liuz nqa'haav Tin-Hungh haih longc mbuo nyei gong aengx haih hiaangx mingh gauh camv. Yie jangx taux wuov Doctor Billy Graham nyei zingh ginx. Ninh gorngv taux ninh sienx Yesu weic haaix diuc. Ninh gorngv ninh bieqc ninh mingh Sunday school wuov zanc benx fu'jueiv nyei ziangh hoc, yietc dauh jaa-ong gorngv-njang dongh wuov njaaux ninh mbuo. Bieqc daaih tutv muoz ndortv m'nqorngv bun ninh mbuo mangc, ninh gorngv njang maiv biei mv baac ninh njaaux Ging-Sou ndo nyei, njaaux Ging-Sou longx haic nyei. Mv baac ninh mv maaih haaix nyungc gong-mengh yiem leiz-baaix dorngh ndongc wuov domh fin-saeng wuov deix. Mv baac ninh nyunc zoux faix nyei gong, njaaux fu'jueiv. Njaaux fu'jueiv nyei gong, njiec buonv yiem ninh maengc, yiem ninh haih zoux nyei dorh wuov deix fu'jueiv hiuv duqv Tin-Hungh. Doctor Billy Graham mingh hoqc Ging-Sou, hoqc Ging-Sou liuz, hiuv duqv Tin-Hungh, zipv buoz sienx Yesu. Liuz nqa'haav Billy Graham benx yietc dauh domh fin-saeng dongh wuov mingh youh lungh ndiev zunh doz bun ziex waanc mienh. Yietc norm wuic naaic maaih 400,000, 40,000, 50,000 mienh daaih muangx. Maaih mienh goiv hnyouv ziex cin. Mv dauh jaa-ong gorngv-njang zoux ninh nyei gong, ziepc zuoqv zoux ninh nyei gong, se duqv Doctor Billy Graham hiuv duqv Tin-Hungh longx nyei. Hnangv nor, mbuo buatc taux gorngv ndau wuov, hnangv Baulo mbuox mbuo nor, nyungc-nyungc mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong naaiv maaih jaax-zinh. Liuz aeqv, ndau wuov da'faanh mbuo ziepc zuoqv zoux. Liuz jiex daaih mbuo aengx buatc taux da'faam nyungc, ninh dongh Ziouv Yesu njaaux mienh zunh doz yiem wuov koiv-hlen, deic-bung huaang nyei ziangh hoc, maaih mienh camv gorx daan m'jangc dorn 5000. Yiem gorn deix mienh yaac mv nzuonx, biaux yiem gorn hmuangx aqv, nduqc hmuangx aqv. Sai-gorx mbuo yaac mv buatc Yesu dingh njaaux, njaaux jienv mingh hnangv. Ninh mbuo yaac haiz hnyouv sie, ninh mbuo dorh daaih nyei nyanc hopv yietc zoqc gorx, Yaac buatc mienh yaac ndau wuov nza'heix jienv hitv dangv ninh mbuo zuqc liuc leiz lorz ga'naaiv bun mienh nyanc. Mingh mbuox Yesu gorngv, Naaiv hmuangx aqv, bun ninh mbuo nzuonx duqv aqv, weic zuqc mbuo mienh mbuo naaiv camv. Yesu gorngv, Meih mbuo zuqc liuc leiz bun ninh mbuo. Dongh nzauh wuov norm ziangh hoc doix jienv naaic Yesu gengh paaiv aqv nyei. Yiem hnyouv nzauh jienv gaax dangv mbuo haaix nor noic duqv deix mienh, ndau wuov maaih ga'naaiv nyanc fai ninh mbuo hnyouv sie fai, dangv mbuo zuqc liuc leiz fai. Doix jienv naaic Yesu mbuox ninh mbuo gorngv mbuo zuqc liuc leiz. Liuz aeqv, mbuo buatc taux gorngv yietc dauh sai-gorx, zoux dongh Andrew wuov dauh aqv, mingh mbuox Yesu gorngv, Yiem naaiv mbuo longc qangx naaiv maaih dauh fu'jueiv, maaih i dauh mbiauz, maaih biaa norm njuov. Ganh dauh cuotv yiem hnyouv hemx ninh aqv, se haah? Gorngv naaic maaih lamh longc hnyouv. Mienh daan jangc dorn 3000, meih dorh deix i dauh mbiauz caux biaa norm njuov daaih gorngv hnangv nor tengx duqv nyei. Liuz mv baac ninh gaamv gorngv naaic. Ninh gaamv dorh naaic dauh fu'jueiv dongh maaih i dauh mbiauz caux biaa norm njuov daaih gorngv mbuox Yesu. Hnangv nor, aengx benx fu'jueiv nyei oc. Domh mienh nor mbuo haih mingh gorngv porv mengh bun ninh, tov ninh duqv nyei, mv baac fu'jueiv mingh gorngv zorqv ninh nyei maac dangh ngau ngau tinx nyaiv nzengc, baaic hmien. Mv baac ninh gaamv gorngv mbuox Ziouv Yesu, ninh dorh jienv dauh fu'jueiv daaih lorz Yesu. Naaiv bun mbuo buatc taux haaix nyungc? Sienx fim nyei jauv. Jiez gorn yiem faix nyei dongh mbuo maaih wuov, gaamv bun Yesu longc. Aeqv, jiex zengc njiec wuov deix mbuo kaux mbuoqc horngh nyei sic. Mbuo sienx gorngv yie dorh naaiv dauh fu'jueiv maaih nyei, dongh mbuo maaih nyei ziangh hoc zanc naaiv mingh bun Ziouv Yesu. Yie hnamv daaih Ziouv Yesu maaih mbuoqc horngh borqv mingh wuov douc benx mbuoqc horngh nyei jauv, haih longc yungz duqv deix mienh. Mbuo hiuv duqv gorngv wuov, Ging-Sou gorngv taux gorngv daan jangc dorn saauv duqv 5000 nor, mingh haaix ndau naaic gauh camv, sieqv dorn gauh camv zeiz haac. Jangc dorn nyei wuic maaih 16 dauh ih ndorm oc. Laengz. Sieqv dorn maaih 10 dauh laengz. Mba'hnoi wuov, 30 lengh dauh zeiz haac. Hnangv nor nyei. Naaiv yie hnamv daaih crowd naaic gauh camv naaic. Liuz aeqv, ndau wuov liemh fu'jueiv caux jienv naaiv gauh camv nyei. Mv baac Andrew bieqc dauh gaamv duqv dorh naaiv dauh fu'jueiv maaih nyei mingh bun Yesu. Duqv cing gorngv ninh maaih sienx fim. Ninh jiez gorn dongh ninh maaih wuov, dongh mbuo maaih wuov, liuz jiex mingh wuov douc mbuo kaux Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh nyei jauv. Mbuo nyei maengc yaac fih hnangv nyei, dauh dauh dongh oix zoux Tin-Hungh gong naaiv, maaih camv nyei gorngv, yie maiv banh zeic, yie maiv cong-mengh, yie mv duqv doqc sou laangz, yie mv duqv mingh doqc Ging-Sou. Dorh deix jauv daaih tuix zingh. Yie zuqc maaih taux mba'naaiv cingx daaih haih zoux Tin-Hungh gong, yie zuqc maaih taux mba'naaiv haih zoux Tin-Hungh gong. Se gorngv hnangv nor, mv zuqc kaux hiuv mbuoqc horngh nyei jauv nyei. Daaih dorh mbuo ganh nyei banh zeic mingh zoux. Maaih mba'haaix mba'wuov, maaih qaqv camv wuov deix haih zoux duqv hlo, maiv qaqv camv wuov deix maiv haih zoux duqv hlo nyei banh zeic. Mbuo buatc mv zeiz hnangv naaic aqv. Jaav-zei mienh jomc ga'naanh nyei, zoux liangx-ndeic nyanc, mv maaih speaker, mv maaih sound system hnangv mbuo nor, mv maaih grand piano, mv maaih wuov computer hnangv mbuo nor. Mv baac liepc jiu-baang maaih 400-500 mienh zoux leiz-baaix. Weic haaix diuc? Weic ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei qaqv, laengz bun Tin-Hungh longc dongh ninh mbuo maaih wuov. Liuz Tin-Hungh haih zoux mbuoqc horngh nyei sic jaa dongh wuov ninh mbuo mv maaih wuov, haih zoux cuotv, haih liepc duqv jiu-baang benx mienh cin. Hnangv nor nyei. Andrew benx naaiv nyungc. Cingx daaih Ziouv Yesu se mbuox ninh mbuo gorngv heuc mienh camv, deix mienh camv zueiz njiec yietc mbomc yietc mbomc nyei. Liuz aeqv, heuc sai-gorx mbuo dorh i dauh mbiauz, biaa norm njuov maeqv, cunv jienv mienh camv mingh. Nqa'haav mingh siou zengc njiec mienh duqv 12 ndaan. 12 ndaan ndongc haaix? Ndongc 12 dauh sai-gorx. Nuqv da'nqaang daaih bun ninh mbuo nyei. Nuqv da'nqaang daaih bun ninh mbuo, mbuo 12 dauh naaic. Se gorngv maiv sienx fim, hnangv Andrew nor, setv mueiz naaic mbuo nyei gong naaic zungv haih zengc. Mbuo nzauh nyei jauv dongh gorngv maiv gaux nyanc, mv deix njuov i norm, biaa norm njuov i dauh mbiauz nor maiv haih zoux mv cuotv haaix nyungc naaic. Zungv haih zengc 12 ndaan nyei. Dongh norm dorngx naaiv bun mbuo hoqc taux gorngv Andrew nyei maengc maaih dorngx bun mbuo zuotc. Yesu mangc buatc norm hnyouv. Yesu ginv ninh weic zuqc bun mbuo haih duqv buatc taux yietc dauh dongh laengz jiez gorn zoqc nyei jauv. Gorngv mbuo mangc Yo^han 12 zaang, mbuo duqv buatc taux Andrew yaac dorh janx-gikc daaih buangh Yesu. Ging-Sou gorngv taux Yesu norm ziangh hoc zunh doz mienh camv gorx muangx. Liuz aeqv, Andrew daaih mbuox Yesu gorngv, Maaih janx, maaih janx oix daaih buangh meih. Janx naaic norm ziangh hoc naaic aeqv, ndau wuov, Ging-Sou mbuo duqv buatc taux Yesu zueih mungv zueih laangz mienh zunh kuv fienx, Yesu mingh ndau wuov nyei dorngx naaic benx Yiutai Mienh, benx Yiutai Mienh nyei dorngx. Liuz aeqv, ndau wuov, janx yiem norm ziangh hoc naaic mbuo funx benx ndau wuov Gentile, Gentile naaic funx benx longc juv nyei. Mbuo naaiv benx mienh, janx naaic benx ndau wuov mv cing-nzengc. Yiutai Mienh naaiv benx mienh, jiex mingh wuov deix heuc janx nzengc aqv, Gentile naaic benx janx nzengc aqv. Da'hnangv ih zanc mbuo mienh nor, mbuo daaih heuc gorngv mbuo mienh, mienh zoqc mienh jaaix, janx camv janx zaanc, mbuo daaih hnangv nor hnamv nyei. Liuz aeqv, cuotv liuz mbuo naaic daaih janx nzengc aqv. Mbuo zoux zaaic gorngv janx-zaqc nor ni. Mbuo daic mingh, mbuo mienh naaiv daic mingh heuc janx-daic nor ni. Maaic mbuo janx nzengc aqv. Liuz aeqv, ndau wuov, mbuo daaih funx gorngv janx naaic mv zic hnyungv, mv maaih jaax-zinh nyei. Liuz Yiutai Mienh hnangv nor hnamv. Mv baac Andrew, janx daaih lorz Andrew oix buangh Yesu. Andrew yaac laengz dorh jienv deix janx mingh mbuox Yesu gorngv maaih janx daaih buangh. Maaih janx daaih buangh. Ninh mv duqv mangc piex ganh fingx. Ninh mv duqv ndau wuov nzauh heix gamh nziex ganh dauh mangc ninh gorngv meih dorh janx daaih. Ninh mbuo zungv mv kuv bieqc leiz-baaix dorngh nyei laatc ei ninh mbuo loz-hnoi. Janx naaic haih duqv yiem ga'nyiec ziqc laatc hnangv, mv haih bieqc gu'nyuoz laatc. Mv baac Andrew benx yietc dauh dongh wuov guangc maiv duqv mbuo baamh mienh dongh wuov Tin-Hungh zeix daaih zuangx Tin-Hungh mv gunv haaix fingx. Liuz aeqv, ndau wuov maaih jaax-zinh yiem Tin-Hungh nza'hmien. Janx yaac horpc zuqc buangh Ziouv Yesu, hiuv zipv Ziouv Yesu nyei njoux en. Hnangv naaic, Ziouv Yesu daaih mbuox ndau wuov mienh, ninh nyei sai-gorx gorngv, taux ziangh hoc aqv, taux ziangh hoc aqv. Se gorngv cuqv maiv laengz ndortv njiec ndau huv mingh, ziouc maiv haih benx siang-zungh. Mv baac cuqv laengz ndortv njiec ndau huv mingh nor, cingx daaih haih zunx benx yietc diuh mbiauh daaih, nzunc hnoi duqv mbiauh-dorv dongh maaih ziex norm nyim, aengx haih hiaangx buangv mingh. Naaiv gorngv taux haaix nyungc eix leiz? Gorngv taux ziangh hoc aqv, Ziouv Yesu ganh oix zuqc siev maengc laengz daic weic lungh ndiev mienh. Liuz haih duqv maiv daan Yiutai Mienh wuov fingx hnangv, laengh bieqc zungv Janx duqv goiv hnyouv sienx kaux Tin-Hungh, bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Hnangv nor, liuz Andrew maaih norm vision juangc jienv Ziouv Yesu, juangc jienv Tin-Hungh, nyunc dorh ganh fingx Janx daaih lorz. Maiv gunv ganh dauh naaiv hnangv nor gorngv nqemh, Andrew laengz zoux nyei. Liuz Ziouv Yesu gorngv, taux ziangh hoc nyei baamh mienh nyei Dorn oix zuqc bouh faaux. Hnangv Mose bouh naang faaux ziepc nzaangc jaax nor, liuz duqv lungh ndiev mienh yietc zungv daaih lorz yie. Yie baamh mienh nyei Dorn zuqc bouh faaux ziepc nzaangc jaax ziangh hoc, lungh ndiev mienh oix daaih lorz yie. Mbuo se buatc taux Tin-Hungh nyei kuv fienx mingh taux Janx-Gikc, mingh taux nduov wuov ziex fingx yiem Asia Minor nyei dorngx, Fi^lipv^poi, E^fe^so, Te^saa^lo^ni^gaa, Rom, duqv mienh goiv hnyouv sienx kaux Tin-Hungh. Weic maaih Andrew naaiv nyungc hnyouv. Ih hnoi yaac bun Andrew nyei maengc benx yietc norm nyungc zeiv bun taux mbuo zoux, bun mbuo hiuv taux gorngv mbuo laengz gan Yesu, mbuo nyunc benx yietc dauh Yesu nyei sai-gorx. Mbuo duqv goiv hnyouv guangc zuiz, laengz jiex wuom nyei leiz, laengz waac gorngv yie laengz yietc seix mienh gan Ziouv Yesu, mv tuix bouc, maiv gunv daic. Mbuo gengh benx yietc dauh maiv daan ndorm muonz laengz zuotc hiuv Yesu nyei nyungc zeiv, Yesu nyei maengc, Yesu zoux nyei jauv, yangh gan ninh nyei zaux-mbiec, samx ninh gorngv nyei waac, zoux nyei sic hnangv. Liuz aengx bun mbuo maaih Andrew naaiv nyungc hnyouv, dongh laengz jiez gorn faix nyei jauv weic Tin-Hungh, laengz bun mbuo hngongx nyei, doqc sou zoqc nyei, mv baac maaih hnyouv bun Tin-Hungh. Gauh longx jiex butv-zoih mienh dongh maiv hnyouv bun Tin-Hungh. Gauh longx jiex doctor la'haaix ninh mbuo zoux maaih mengh dauh mengh hoc nyei mienh, zoux hlo nyei mienh, mv bun Tin-Hungh longc. Baac mbuo laengz bun Tin-Hungh longc. Maaih camv nyei laaix butv-zoih, laaix hlo, laaix maaih mengh dauh mengh hoc ga'nyiec mienh taaih gorngv mv haih zatv mv duqv njiec daaih weic zoux Tin-Hungh nyei gong. Mv baac mbuo dongh wuov mau nyei, mienh gorngv mbuo benx ga'naaiv hngongx, mienh gorngv mbuo benx zaangc horngh, haac horngh nyei mienh. Maaih mienh gorngv sienx Yesu mienh jomc mienh nyei mienh, sipv mienv maiv jiex nyei mienh, caeng siqv, caeng siqv, haiz mbuo gorngv zinh ndaangc mienh gorngv sienx Tin-Hungh mienh caeng siqv. Mv hiuv caeng siqv maaih hnyouv leiz, mv baac benx mangc mv faaux mueic nyei jauv lorqc. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh haih longc mbuo. Hnangv Baulo gorngv nor, Tin-Hungh ginv mau nyei mienh daaih bun henv nyei mienh nyaiv. Tin-Hungh ginv mienh benx batc haaix dangv nyei mienh bun zaangc dangv nyei mienh zuqc nyaiv. Tin-Hungh ginv mienh hngongx mienh bun ndau wuov mienh guai mienh zuqc nyaiv. Baulo gorngv, yie zunh nyei doz mv zeiz mienh ndau wuov doqc sou hlang mienh guai mienh gorngv nyei waac. Yie zunh nyei doz benx ga'naaiv hngongx nyei sic, benx ziepc nzaangc jaax. Baamh gen funx benx hngongx nyei, mv baac yiem Tin-Hungh nza'hmien ziepc nzaangc jaax goiv yienc ziex dauh nyei maengc. Ziepc nzaangc jaax nyungc kuv fienx naaiv goiv yienc ziex dauh nyei maengc, bungx ziex dauh mienh cuotv zuiz cuotv mienv nyei buoz-ndiev. Andrew nyunc bun ninh maengc Tin-Hungh longc weic naaiv cing-nzengc nyei guoqv nyei jauv, mv zeiz baamh gen nyei njang-laangc, lorz baamh gen nyei mengh dauh, lorz baamh gen nyei cin-zoih nyei jauv. bun Tin-Hungh longc. Maiv gunv mbuo zoqc nyei, faix nyei, mv baac jiex mingh wuov douh mbuo haih hiuv duqv gorngv, o, yie ganh nyei banh zeic zoux mv cuotv hnyouv naaiv, gorngv bangc maaih Yesu nyei hatc maaz, Yesu nyei lingc haih zoux yiem ninh wuov hingv. Gorngv bangc yie maaih, yie duqv bun nyei maengc dongh mv zic zinh, maiv qaqv, maiv hnyouv eix leiz nyei, yiem jienv Yesu nyei buoz-ndiev, bun benx Yesu nyei jaa-sic, Yesu haih mingh longc hlo nyei gong. Duqv ndau wuov Tin-Hungh longc ceix jiez mienh camv nyei sienx fim hnangv nor. Maiv kangv bun Tin-Hungh longc gauh zic zinh. Hngongx nyei mv baac kangv bun Tin-Hungh longc gauh zic zinh. Mienh funx zinh nyei mv baac kangv bun Tin-Hungh longc gauh zic zinh. Jiez gorn longc mbuo maaih nyei, faix nyei, zoqc nyei, hnangv Bide, hnangv Andrew nor, jiez gorn zoux faix nyei jauv, liuz zoux weic Tin-Hungh, Tin-Hungh haih longc mbuo zoux hlo nyei jauv. Tin-Hungh nyei za'eix daaih hnangv nor. Tin-Hungh longc nyei jauv naaic ziouc gauh camv. Ninh ginv nyei mienh naaic, zorqv mbiauz nyei mienh ni, zorqv mbiauz nyei mienh. Bide zorqv mbiauz nyei mienh, 12 dauh sai-gorx, mv zeiz ga'nyiec nyei mienh, taaih nyei mienh, mv zeiz zoux hlo nyei mienh. Zoux hlo jiex yiem Yesu ginv daaih nziex Baulo hnangv. Baulo se ndau wuov, baac nqa'haav mv zeiz juangc jienv deix 12 dauh, baac nqa'haav ginv ninh, ninh zoux hlo, ninh benx senator, doqc sou hlang, Tin-Hungh ginv ninh, weic zuqc ninh gengh borqc jiu-baang. Mv baac Baulo mv gunv ninh duqv baamh gen nyei mengh dauh ndongc haaix hlo, mv baac taux ninh oix bun Tin-Hungh longc, ninh oix zuqc zatv njiec benx yietc dauh zuiz-mienh, mienh waaic mienh, dongh mv maaih haaix nyungc wuov, start by zero, mv zeiz start by yietc zungv ninh nyei loc mengh dauh mengh hoc, mv zeiz. Ninh gorngv yietc zungv jiex daaih nyei sic, yie mengh dauh mengh hoc yie funx benx ba'nyaih huv ni, weic duqv Yesu longc yie. Ganh dorh jienv loz nyei mengh dauh daaih, Tin-Hungh mv haih longc. Maaih dauh gorngv, o, ninh mbuo duqv dauh gorx-youz sienx Tin-Hungh, maaih mengh dauh mengh hoc hoic aqv, duqv daaih nor nziex Tin-Hungh duqv njang-laangc camv haic. Gorngv mv zeiz oc. Gorngv ciang oc. Tin-Hungh mv zeiz duqv njang-laangc weic haaix naaiv baamh mienh nyei mengh dauh mengh hoc. Mbuo gorngv, gorngv ninh duqv Tin-Hungh nyei en njoux ninh cuotv zuiz hnangv. Se aqv. Baulo ninh hnangv nor, mv gunv ninh jiex daaih nyei maaih haaix maaih mengh dauh mengh hoc njoux mv cuotv ninh. Ninh cong-mengh mengh hoc zoux mv cuotv ninh. Mv baac Tin-Hungh mv nqemh ninh mienh waaic mienh, doix-dekc Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh corc aengx bun en njoux ninh cuotv daaih. Aa, naaic ninh gorngv jiex daaih nyei sic naaic, dongh ninh nyei mengh dauh, ninh cong-mengh, ninh doqc sou hlang nyei jauv naaic longc mv duqv yietc nyungc, benx ba'nyaih huv hnangv. Dongh ih zanc Tin-Hungh longc yie naaic, Tin-Hungh nyei en hnangv, bun yie maaih norm qangx duqv fu-sux Tin-Hungh hnangv. Tov Tin-Hungh tengx mbuo dauh dauh bun mbuo maaih Andrew nyungc hnyouv, suonc hnyouv njiec, mv baac nyunc jiez gorn bun Tin-Hungh longc dongh mbuo faix nyei, maiv nyungc wuov, jiex mingh wuov douc mbuo haih duqv buatc. Naaic mv zeiz yie, naaic Tin-Hungh nyei qaqv, naaic Tin-Hungh nyei lingc, naaic Tin-Hungh nyei hatc maaz haih zoux cuotv. Mv baac yie jiez gorn dongh yie maaih wuov bun Tin-Hungh. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc.